Щыгъуунэмрэ ятӏэунэмрэ. Еомэ, еомэ, зэраӏоу еомэ зэраӏотэжьэу зы лӏыжъырэ зы ныорэ щыӏагъ. Лӏыжъым щыгъуунэ иӏагъ, ныом ятӏэунэ иӏагъ. Бжыхьэ мафэу ныом хьакӏэхэр къыфэкӏуагъэх. Чэт цӏыкӏу горэ афиукӏи, чэтщыпсырэ пӏастэрэ афишӏынэу ныор фежьагъ. Ау унэм щыгъуцэ имылъэу къычӏэкӏыгъ. Щыгъу чӏыфэ тӏэкӏу къыӏихынэу ныор лӏыжъым дэжь кӏуагъэ. А лӏыжъ, елъэӏугъ ныор, щыгъу чӏыфэ къысэти, щыӏэ хъумэ, остыжьын. Сыдэущтэу къыостына? ыӏуагъ лӏыжъым. Щыгъуунэ дэпкъыхэми кӏашъоми зафигъазэзэ, мыщ къыхэсхымэ гъуанэ хъун, мыдрэм къыхэсхымэ гъуанэ хъун, мыдрэм къыхэсхымэ гъуанэ хъун, мощ къыхэсхымэ гъуанэ хъун, кӏашъом къыхэсхымэ гъуанэ хъун. Къыостын слъэкӏыщтэп, угу къемыгъау. Ныо цӏыкӏур губжыгъэу лӏыжъ цӏыкӏум дэжь къикӏыжьыгъ. Гъогум тетэу Тхьэм елъэӏугъ: А си Тхьэ, нычэпэ ощхышхо къегъэбзэбзэхи, лӏыжъ цӏапӏэм иунэ гъэткӏу. Ныо цӏыкӏур идэжь къэкӏожьи, чэтщыпс мыщыурэ пӏастэ мыщыурэ хьакӏэмэ афишӏыгъ. Дэгъоу ыгъашхэхи ытӏупщыжьыгъэх. Мафэр кӏуагъэ, пчыхьэ къэхъугъ. Ныо цӏыкӏур гъолъыжьыгъэу пӏэм хэлъызэ. Пчыкӏэр къэджэгугъ, шыблэр къэгъогъуагъ. Жьыбгъэр къилъыгъ, ицыпэ ыубытмэ удэкӏоенэу. Къырикӏыкӏыхэу къещхэу ригъэжьагъ. Ныо цӏыкӏур гушӏуагъэ, ыгукӏэ зэриӏожьыгъ: «Силъэӏу Тхьэм зэхихыгъ, лӏыжъ цӏапӏэм сыгу тыригъэпщэхэщт». Ар ныом зиӏуагъэм ыуж бэ темышӏэу пчъэм зыгорэ къытеуагъ. Хэт ар? джагъэ ныо цӏыкӏур. Сэры, уигъунэгъу лӏыжъыр ары, ыцэхэр зэтеозэ, къыпэджэжьыгъ пчъэм къытеорэр. Сыд узыфаер? А ныу, уиунэ сыкъигъахьэба? Нычэпэ ощхышхо къещхи, сищыгъуунэ ткӏугъэ. Сэри ощхым сигъэшъугъ. Сэшӏэ сызэрэхэукъуагъэр. Къысфэгъэгъу, сыкъолъэӏу. Къакӏо, къакӏо, лӏыжъ цӏыкӏу, боу укъизгъэхьан. Еӏомэ гушӏозэ ныо цӏыкӏур тэджи лӏыжъ цӏыкӏур иунэ къырищагъ. Ащ щегъэжьагъэу непэ къызнэсыгъэм ныо цӏыкӏумрэ лӏыжъ цӏыкӏумрэ яшӏугъэу, тхъэжьхэу зэдэпсэух.